Suratul Kafirun. Sura ibár nam Al Kafirun, zar maáni kafer ókkol. Rosúlullá ye zettót Mokkar kafer ókkolóre Allar híkka dawot diyé, hítara híbare zañsíl dé ki, ek bosór híba cóho bekkúne mili hítarar mabud ókkolór ebadot goríbou, tarfor bosór hítara cóh mili bekkúne híbar robor ebadot goríbou. Kafer ókkol loi ciríkot maze sáf bak gorá belkúl ói nofaré hoói súra ibát maze Alla taalaye hassít boyan goijjé. Ar súra ibá 109 lombórot só ayat ola uggúa mokki súra. بسم الله الرحمن الرحيم. Behód rahám goróiya, oti rahám goróiya Allar nam loi. قل يا أيها الكافرون. Hoó, ó kafer ókkol. لا أعبد ما تعبدون. Aññí nofúzi zaré tuáñra fúzo. ولا أنتم عابدون ما أعبد. Ar no tuáñra fúzoiya ókkol zaré aññí fúzi. ولا أنا عابد ما عبدتم. Ar no aññí fúzoiya zaré tuáñra fúzo. ولا أنتم عابدون ما أعبد. Ar no tuáñra fúzoiya ókkol zaré aññí fúzi. لكم دينكم ولي دين. Tuáñralla tuáñrar dórmo ar añálla añár dórmo. Yáni ciríkot honó sák bak nái.